C'est l'histoire d'un homme devenu évêque il y a 25 ans et d'un peuple reconnaissant qui ne voulait en aucun cas manquer ce moment, quitte à l'immortaliser. Un rassemblement de Pentecôte exceptionnel, aux dimensions régionales. Un invité surprise, Monseigneur Gilbert Aubry, évêque de Saint-Denis de La Réunion, qui vient de fêter ses 40 ans d'épiscopat. Un secret bien gardé qui a ému son frère évêque de Port-Louis. Merci pour votre soutien. Un grand merci spécial à mon frère, Monseigneur Aubry, qui a fait le déplacement de La Réunion. Devant une assistance très mobilisée, recueillie, Monseigneur Maurice Piat a cœur ouvert. Azordi, mo bann frer, mo bann ser, mo ti a kontan dir enn gran mersi o Segner pou sa legliz ki devan mwa. Sa legliz ki est à Maurice, parski san sa legliz la, mo pa ti pou kapav ariv kot mo inn arive, fer mo mision kouma mo inn sey fer li. Avek letan, mo finn rankont bann difikilte, mo latet finn kogne, e mo inn santi ki Lesegner, avek enn gran pasians, avek enn gran tandres, pe fer mwa trouv mo febles, mo limit, mo pese. E sa ki finn tous mwa leplis, se ke letan sa bann febles la ti pe aparet, Lesegner pa les mwa tonbe, me li vini, li relev mwa, li refer mwa konfians, mem si mo pa ti merite ditou. La traversée est loin d'être terminée. Poussé vers le large à bord d'un nouveau bateau, Cléopas. Quoi de mieux qu'une chanson pour motiver ses troupes ? Nou bizin met sa bato la dan delo. Nou bizin pous ver lelarz. Alor mo dir zot koumsa: Donn mwa lame, met mo bato dan dilo. Donn mwa lame, met mo bato dan dilo. Dan dilo mama, dan dilo papa, dan dilo. Donn mwa lame, pous mo bato dan dilo. Donn mwa lame, pous mo bato dan dilo. Dan dilo mama, dan dilo papa, dan dilo. Oui, répondra le peuple par la voix du père Antoine Laure. Si c'est le désir de l'Esprit et la volonté de Dieu, Monseigneur, nous monterons avec vous sur ce bateau Cléopas. Par cette invitation, Monseigneur, nous reconnaissons que loin d'être un homme orchestre, vous choisissez encore d'être ce chef d'orchestre qui invite chaque baptisé, tous les baptisés, à jouer, chanter et danser sur la musique de l'Évangile pour parvenir à un bel ensemble symphonique. Célébration pleine de surprises. Les messages viennent de Rodrigues, des Seychelles et même de Rome. Tanti auguri du pape François, le Saint-Père vaut bien la peine qu'on remette sa mitre, semble dire Gilbert Aubry. Nous t'accordons notre bénédiction apostolique que tu communiqueras à tous les fils et filles du troupeau de Port-Louis qui participeront à la célébration de ton jubilé. Enfin, nous demandons leur prière afin que nous puissions remplir efficacement la lourde charge de Pierre selon la volonté de Dieu. Donné au Vatican le 15 avril de l'année 2016 du Jubilé de la Miséricorde, quatrième année de notre pontificat, signé Pape François. Une journée de Pentecôte qui fera date avec le jubilé de Monseigneur Piat. L'Esprit Saint sera un allié de taille pour pousser encore vers le large. La pluie qui a arrosé le Thabor depuis le matin s'est arrêtée le temps de la messe pour faire place à un beau soleil. Voilà qui est de bon augure pour la traversée.